10 senti lebih, lobangnyo gilo. Iyo, eh. Iyo, Bu. Sekip Tengah. Depan Jalan Meraksa. Depan PD Makmur, Sekip Makmur.